Hi, welcome to my channel de Machile learning Engineer. Today I will explain you how to use Google Vertex AI to create a chatbot, a multimodal chatbot using the new model Gemini Pro 1.5. Això probablement no, eh Google release recently the new version of the Gemini de 1.5 de Pro eh ja multimodal a model uh, which allow you to work with different and structured data like uh, video images audio and uh, documents like pdfs as well it's possible to to ingest it to be part of the of the prompt that you send either to a completion model in mode in mode completion or to a chat <coughs> sorry to a chat box. Here, uh, I recently uploaded a video where you can see the different options uh, working in completions uh, with different uh, file types like uh, video, audio, etc. I make some tests. And today, we are going to see how to create a chat box and you, how you can interact with the model, asking a question about a document and even add new documents into the into the conversation. to refine uh, your well your conversation with the model. I assume that you already have your uh, Google account, Google Cloud account, you had the Vertex AI API activated and um, you are able to use the SDK, the Python SDK in this case. uh, in your local environment. To do that, uh, you need to obviously to have an account in Google. You need to activate the Vertex API, uh, per, uh, yeah, Vertex AI APIs. You need to have at least these three APIs activated, and you had to have uh, your uh, uh, eh uh, Google Cloud uh, CLI eh uh, command line interface eh uh, eh uh, software install it and configure it via Google Cloud init and this eh uh, with this uh, command you will set up the uh, default eh um, project in Google Cloud uh, that you will be interacting with and After that you will be able to eh uh, do a Google Cloud out application the following. With this uh, you are authenticating your local environment against the your uh, against Google and it will give you access to your uh, Google Cloud account so there is alternatives to this like uh, creating a service account in pass de de credentials via a json file i will prepare something for next video because uh, my plan is to create an application with streamlit uh, to uh, create a chatbot which interact with uh, vertex ai in uh, with the uh, a multi a multi model with interact with vertex ai and then for that uh, it will not be possible to to use the uh, out the the application the login we will need uh, to pass the credentials because this is gonna run in a docker container so uh, it will not be possible to do it that way we will need uh, uh, some credentials and credentials need to be passed em um, uh, offline to the to the model uh, at creation time when we create the object so to <coughs> for these uh, exercise and in general for everything that we will need uh, uh, when we are working with the vertex ai sdk in python we will need to have this library installed in your conda environment or in your, in your virtual environment as is the only requirement You, obviously you have to uh, you need to work with pdfs or extract uh, images or you need some other path for this uh, specific test that we are going to do here uh, you don't need uh, nothing apart of google cloud uh, ai platform the library try to upgrade it because uh, they released recently they moved uh, generative models from preview to the to the final uh, class in Vertex ai now is part of the Uh, e vertex, uh, vertex ai class so is already in production so One month ago, one and a half months ago, uh, I create a video introducing the Gemini. Two months ago, yeah, probably two months ago, I create a video uh, explaining or uh, introducing the Gemini Pro. At that time, it still was in preview. Today, is on uh, the class itself, so this is progressing very fast. So, review which version you have installed in your machine. If you already have one, it's not. uh, install the latest version that we uh, it will give access to chat session and generative model to create uh, and to use the latest classes available on the on the package. We if you did, uh, the configuration as I explained you uh, with the G Cloud command line interface uh, set up by default and doing uh, executing this command, you will be able to use this in your local environment and access to your project just with uh, initializing the vertex ai in uh, the um, library uh, or class with your project and your region additionally again if uh, later we we will run this in a docker we will have to pass this here some credentials that it will be in any case a json file that i need to create i will create something apartis just to so you how how to do it i prepare here a, a helper just to print out uh, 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 the eh de response de o de chatbot i initialize here my model gemini pro preview version still I send a system instruction, you a helpful model which extract uh, relevant information from documents. I send the safety settings. By default, well, I, I removed everything, but well, it's, uh, uh, it doesn't really You can put here, in any case, uh, other, let me show you, sorry, threshold, you, you put here, you have here different levels, block only height, for example, and set up your settings, safety heights. Here we are not going to set anything harmful. And the generator generation config, maximum output per uh, uh, query, 8192. This is really too big. We can remove it. Remember that this model had a context window of 200,000 tokens és going to be long in any case this weekend reduces to 2000 2100 2048 just to make it uh, um, multiple of two but yeah, uh, keep it like this if you find some problem with the with the files that you are sending reduce this uh, output to something smaller just reduce the uh, um, The, the number of tokens that the uh, model is going to generate as response for, uh, uh, for any query that you make. Low temperature because uh, we don't need it. Here we are going to do some extraction from documents. And well, here the example I just took some old documents of from time I was in in Switzerland. <laughs> some documents from the car I had there. In German. I want to show you how it works. I took another one, it was just a payment I did there. And and well, I want to ask some questions to the model, showing you that well, the model understands German. It's going to answer me in English. And we just take the documents. We put the documents in our list. and every document that you pass to the model, it doesn't matter if you in completions or you chatbot, you have to pass a part a objects. This part object is essentially uh, the data in B64 format together with the mind type. This mind type has to be, uh, uh to say, has to match with the type of file you are passing through. In the previous video I wrote a couple of days ago about completions, you have examples of the, the, different mind times, audio, probably here still, let me check. Uh, Multipron, yeah, it's yeah, exactly that one. So you have here GPG, for example, video, MP4 WAP audio and also application for this uh, mind tides apply here as well in the chatbots is exactly the same you can use all of them in different questions add information exactly what you need and then i i'm asking the the chatbot uh, so here i'm uh, sorry here i just initialize the chatbot the chatbot has uh, a buffer Uh, which hold the conversation with the model. I will show you later on, and then you can start interaction with the chatbot. We we um, load the two files I showed you before and ask some question. Extract information, uh, date of the documents. Don't show the names or surname. Just refer Mr X, Mr. is mi, me but okay i said it refers to the name of the with the, with the, the postal address this is the postal address i have got in language in english uh, responding in english together with the document language show i les initialize the chat box we created we create the prompt and here we Join destructions with the content, everything had to be text is a list of uh, content, uh, in this case is the text, destructions, together with the v64 the v64 is the text, the stream version of the binary content that we have on the uh, uh, sorry, the part uh, objects that we uh, have uh, we upload the different PDF files. We send a, a, uh, a request to the chat. It's gonna take some seconds. Um, let's check what Well, document is in German. and the date is just correct vehicle registration Mr. X live in that address or I live in that address revoked March revocation payment due blah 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 yeah the documents include the carways engine size emission code blah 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 that's correct who issue the documents this is the was the Zurich Strasenverkehrsamt Cantonal Security Directorate yeah that's correct um registration number of the vehicle which Is also correct. That was the number. I don't think even if the, if the vehicle is six, but well, that's fine. The, code, the car was correct. Yeah, first car registration two thousand thirteen. Yeah, everything correct here. Now we print in the in the history uh, in the object chat. You have the history. you can print out all the queries here the the first one is too too big to to be shown let's check just simply the first uh 200 characters of the of the history you can see here oops chat history 0 not subscribable <laughs> Well, uh, we can show this why it's not subscribed? I don't understand. But okay, I will investigate what is going on. Yeah, is uh, too much uh, to be shown. Ah, exactly. Yeah, we can show simply the uh, probably the text. Maybe here is easy. Oh. Múltiples contén pasos non son suportados O uh, par, ah, exactamente E... Uh, that par Par zero Maybe we can just print out The 0, ya yeah, exactamente zero par Is the distraction Maybe we can show Here as well Oops, the par 1 which is the one of the files. You see here the PDF, and it you show here as well. The part two is the second document we attach to the to the chat in the first request. Oh, well, it's too big that one. Okay. If we print out the, the second, uh, let's check here the, the first uh, Uh, message is user, the second is the model which is answering you can see here the model answer, this is the past now is the user again the third is the, the model, the fourth is the history again, the user and the fifth is the model very simple uh, exactly the same how other other models or other technologies are are is pretty simple to use it's not changing anything from the the palm 2 or the previous um, uh, gemini pro uh, gemini 1.0 pro everything keeps the same so well is i'm just waiting hoping that the The, the 1.5 uh, is released definitely uh, soon, and the version of the, with 1 million tokens is released soon because it's gonna be a lot of fun with this model. Okay, that's all. Thank you very much for watching this video. If you like it, give me a like, share the content with your, with your friends, and promote the, the channel if you like. and subscribe to the channel if you think uh, you didn't do it before. Thank you very much. See you soon.